Bonsoir, ce soir vidéo en nocturne, et comme cela avait déjà été annoncé, ou comme j'en avais déjà parlé, je vais aujourd'hui vous parler de Tatam Koulou Africa, poète sud-africain, classé comme sud-africain. La réalité de son parcours biographique est assez complexe. Il s'agit d'un nom d'emprunt, d'un pseudonyme, il s'agit d'un titre honorifique qui lui a été décerné par l'ANC en fait pendant la période de l'apartheid, à cause de sa contribution très forte à la lutte contre le régime d'apartheid. Et Tatam Koulou Africa, qui est à l'origine un citoyen britannique, si mes souvenirs sont bons, de l'époque du protectorat égyptien, qui était né en Égypte. Je parle sur souvenir, je dois avouer que je n'ai pas revérifié les données biographiques, qui ne sont pas ce qui m'intéresse le plus chez lui, et fait vraiment partie de ces écrivains très injustement méconnu, auteur de romans, notamment d'un roman semi-autobiographique qui raconte la réalité des camps de prisonniers au cours de la Seconde Guerre mondiale, avec une histoire d'amour entre deux hommes qui est vraiment très belle. Également donc poète, auteur d'une petite dizaine de recueils assez minces. Vous voyez, à chaque fois c'est presque plus des plaquettes, ça fait à peu près 50 pages. Et Tatam Koulou Africa est donc l'auteur d'une œuvre poétique vraiment tardive, ou en tout cas publiée de façon tardive dans les années 80-90, la plupart du temps dans des petites maisons d'édition sud-africaines. En l'occurrence ici par exemple ce recueil d'où je tire le poème que je vais vous lire et essayer de traduire, The Angel and Other Poets. Ça a été publié en 1999 dans la maison d'édition Carapace Poets, qui est situé à Plumstead en Afrique du Sud. Donc voilà. C'est donc un auteur très confidentiel, très peu connu, pas du tout traduit en français bien entendu, parce que même certains poètes tout à fait reconnus et très étudiés, très lus dans le monde anglophone sont totalement inconnus en français. Donc lui évidemment il est inconnu, doublement, triplement inconnu. Et de manière tout à fait injuste, parce que c'est vraiment une œuvre poétique que pour ma part je place vraiment au même niveau que celle d'un Seamus Heaney par exemple, on va dire pour l'ensemble du monde anglophone. C'est vraiment un immense poète du regard, du sentiment lyrique, du sentiment de l'existence, de la lutte, de la vie vécue comme une lutte, comme un combat. Et voilà, donc ça fait partie bien sûr de mes grands regrets que ni les spécialistes vraiment d'Afrique du Sud, ni les post-coloniaux comme on dit, ni tout simplement les spécialistes ou les amateurs de poésie anglophone ne connaissent Tatam Koulou Africa. Donc il y a quelques années j'avais traduit quelques poèmes d'un autre recueil que j'avais essayé de proposer à un certain nombre d'éditeurs de poésie, et je n'ai jamais reçu aucune réponse. Quand on n'est pas du sérail ou du circuit, c'est visiblement comme ça que ça se passe. Voilà, donc Tatam Koulou Africa, poème tiré de The Angel and Other Poems, Old Man and a Hanging Rain. C'est un poème qui se structure sur 6 quatrains suivis d'un vers isolé qui en quelque sorte en constitue la chute. C'est une langue qui est constituée d'énormément d'éléments sonores, d'enjambements, d'images très fortes, d'échos. Old Man and a Hanging Rain. I am leaf that turns to the breathlessly still hanging rain. I am old fool's old blood in old veins. In some far outback of my brain a beast that bears my name imbecilically howls. Naked bones dance, as on a gibbet. Dance, though the music's stopped, though I am tangling in the strings. Each hand holds a mangled hope, holds it like a cat a bird, a mad woman a strangled child. What hope of hope's fruition? Hanging rains soft descending with the dawn, unbundling of these knottings of my limbs. I breathe in, breathe out, desperately shout, but no drop drops to my tongue from the still hanging granite of the rain. Alors je m'aperçois en lisant ce poème que, évidemment, je ne prépare pas du tout les traductions, mais j'ai même pas préparé la lecture, ce qui n'est pas bien. C'est pas pour le coup du tout professionnel de ma part.
et je ne suis pas sûr de la prononciation de Gibbet, ou Gibbet, le JB, et de même pour granite, je ne suis pas sûr. Ça doit bien se dire comme ça quand même, le granit. Donc deux mots pour lesquels je ne suis pas sûr à 100% de ma prononciation. Old Man and Hanging Rain, alors littéralement vieil homme et pluie suspendue, c'est-à-dire la pluie en suspens. Ce que l'on comprend dans ce poème, c'est que la pluie est en suspens, qu'elle est dans l'air mais qu'elle ne tombe pas. Et c'est l'image centrale du poème qui correspond en fait au désir de mort en fait, du vieil homme. C'est-à-dire que le vieil homme attend la pluie comme la délivrance aussi des souffrances de la vie. Je propose ici peut-être de ne pas traduire ce and par un et qui en français paraîtrait quand même assez gauche. Vieil homme sous une pluie, alors sous une pluie en suspens, une pluie, c'est suspendu aussi, hanging, c'est l'image de la pendaison aussi. Donc je pense que cette image-là ici risque d'être perdue, peut-être imminente, c'est une pluie qui ne veut pas tomber ou qui ne tombe pas. Un peu d'ailleurs, c'est comme dans un texte très beau de Miyako Oto, qui lui est un auteur africain lusophone, qui s'appelle La pluie ébahie, et dont je vous recommande d'ailleurs la lecture. Je crois que ça a été publié aux éditions Chandaigne, un grand spécialiste bien sûr de l'édition, de la traduction de textes en langue portugaise. Voilà, donc c'est le même motif, un peu c'est la pluie en suspens, la pluie qui ne tombe pas. Vieil homme sous une pluie imminente, ou si on risque évidemment l'image plus bizarre, sous une pluie suspendue, sous une pluie en suspens. Vieil homme sous une pluie en suspens. I am leaf that turns to the breathlessly still hanging rain. Je suis feuille qui se retourne, alors littéralement, contre la pluie, alors qui est à la fois en suspens, immobile, qui est encore en suspens. Ici, still, c'est à la fois immobile et encore, il y a un jeu de mots sur les deux, et qui est breathlessly still, c'est-à-dire qu'elle ne laisse pas passer un souffle, elle ne respire pas du tout, on n'entend pas son souffle. Peut-être, si on veut garder le paradoxe, peut-être contre le souffle absent de la pluie en suspens, quelque chose comme ça. Je suis feuille qui se retourne au souffle absent de la pluie en suspens. I am old fools, old blood in old veins. Je suis du vieux sang de vieux dingue dans de vieilles veines. Donc là, délibérément, je veux garder bien sûr cette répétition de old. Et je ne sais pas pourquoi, mais j'ai proposé de traduire old fool par vieux dingue plutôt que vieux fou. Peut-être, je ne sais pas, peut-être que du vieux sang de vieux fou, c'est un peu bizarre, peut-être. Du vieux sang de vieux dingue, du vieux sang de vieux dingo, du vieux sang de vieux fou, peut-être. De vieil imbécile, peut-être. Alors après, on a dans la strophe suivante, on a imbecilically, je n'ai pas vérifié, mais qui à mon avis est quand même un adverbe que Tatam Koulou invente, parce que imbecilic et imbecilico n'existent pas non plus. C'est peut-être d'ailleurs un écho de umbilically, d'ailleurs, en rapport au nombril ou à l'ombilic. Donc peut-être de vieil imbécile. Je suis du vieux sang de vieil imbécile dans de vieilles veines. In some far outback of my brain, dans quelques... Alors outback, c'est en Australie, pas en Afrique du Sud, mais c'est le désert qui est au centre, donc peut-être un désert reculé. Dans quelques déserts reculés de mon cerveau, a beast that bears my name, une bête sauvage qui porte mon nom, imbecilically howls, et donc là évidemment on a cette utilisation d'un adverbe polysyllabique, très, très, très étrange, probablement un néologisme, hurle, alors évidemment imbécilement, si je veux calquer, sauf que imbécilement n'est pas étrange en français, il faudrait peut-être un adverbe plus insolite ou plus rare qui puisse suggérer le néologisme. Idiotement peut-être, hurle idiotement. Naked bones dance as on a gibbet, donc avec toujours la prononciation non garantie de JB en anglais, je vais arrêter de le dire, peut-être ça sera aussi bien. Naked bones, alors c'est les os nus ou c'est les ossements nus, puisque là évidemment il y a la comparaison au JB, donc à la pendaison, qui est présente dans Hanging Rain, que j'ai perdu dans mes propositions de titre de Hanging Rain. Naked bones, des ossements, sauf que là ce sont les os du corps du vieil homme, donc il n'est pas mort. Donc ossements, c'est pas ça, des os. Les os nus ne me plaît pas. Décharnés peut-être. Des os décharnés.
danse comme sur un gibet. Dance though the music's stopped. Danse, bien que la musique se soit tue. Though I am tangling in the strings. Bien que alors tangling, je me débatte. Bien que je me débatte dans les cordes. Alors je ne suis pas sûr de comprendre ce strings ici. Est-ce que l'ossature du corps, le squelette, est comparé à un instrument, à une harpe, d'où le music. À savoir que c'est comme s'il décrivait son corps comme une sorte de squelette qui fait encore de la musique, bien que la musique se soit tue. Donc comme dans le premier quatrain, on a un paradoxe ici. Hein. Donc des os décharnés dansent comme sur un gibet, dansent bien que la musique se soit tue, bien que je me débatte dans les cordes. Ah, et si je dis ça, j'ai peut-être une métaphore de la boxe hein, aussi que je réintroduis, se débattre, être dans les cordes, strings. Bien que je me débatte dans les cordes, bien que je sois pris dans les cordes, bien que je sois pris dans les cordes me plaît plus parce que ça utilise des mots plus simples. Et pour le rythme, ça fonctionne mieux ici. Each hand holds a mangled hope, holds it like a cat, a bird, a mad woman, or a strangled child. Donc là, la paronomase mangled, strangled reprend ici le tangling du vers précédent, du dernier vers du quatrain précédent. J'avais traduit ça par pris, donc là évidemment je vais avoir du mal. Mangled hope, c'est peut-être un espoir avorté, un espoir déçu, un espoir gâché, un espoir terni, je sais pas, un espoir gâché peut-être. Chaque main tient un espoir déçu. Holds it like a cat, a bird. Mais c'est pas bien quand même un espoir déçu, c'est un peu faible pour mangled. Un espoir avorté peut-être. Holds it like a cat, a bird. Le tient comme un chat tient un oiseau, comme une folle tient son enfant étranglé. What hope of hope's fruition, hanging reins soft descending with the dawn, unbundling of these knottings of my limbs. Donc ça c'est très beau, c'est le désir de mort en fait ici hein, du vieil homme. What hope of hope's fruition, littéralement quel espoir de la maturation de l'espoir, c'est ça littéralement. Fruition c'est la maturation ici, le fait d'arriver quand le fruit devient mûr, c'est ça, oui, la maturation, le mûrissement, je ne sais pas très bien. Alors évidemment, calquer quel espoir de la maturation de l'espoir, c'est vraiment difficile ici. Comment espérer peut-être? Comment espérer que mûrisse l'espoir? Comment espérer que mûrisse l'espoir? Hanging rains soft descending with the dawn, que tombe doucement la pluie imminente, on va garder l'ordre quand même des mots, que la pluie imminente tombe doucement à l'aube venue, unbundling of these knottings of my limbs, que se défassent, que se désagrègent les nœuds qui retiennent mes membres. C'est ça, c'est l'image en fait d'un squelette qui est tenu comme une sorte de couture et dont on espère que les nœuds vont se défaire, que le corps va se défaire, que le corps va se désagréger. C'est une image qui ici est positive, qui fait l'objet d'un désir, comme de la pluie qui délivre, qui délivre du corps ici. Unbundling of these knottings of my limbs, que se défasse, peut-être, je vais dire quoi, que descende, défasse, ouais. Mûrissent, descendent, défassent, tombe, j'avais dit, mûrissent, tombe, défassent. Que se défassent les nœuds qui retiennent mes membres entre eux, peut-être, qui retiennent mes membres entre eux. Ok. I breathe in, breathe out, j'inspire et j'expire, desperately shout. Donc là il y a une rime, une des rares rimes du poème, et je ne vois pas très bien comment faire rimer avec respiration
inspire ou expire ici. Desperately shout. Je crie vainement. Je perds la rime. Je crie vainement. But no drop drops to my tongue from the still hanging granite of the rain. Alors ça c'est très beau. Je ne sais pas si je peux le montrer à l'écran, mais voilà, le still qui a toujours ce sens à la fois d'immobilité et de quelque chose qui n'est pas encore tombé. C'est à la fois immobile et encore en suspens. Donc là, il y a un jeu de mots sur still en anglais. Mais l'enjambement, en fait, qui ouvre sur le dernier vers, fait still hanging granite of the rain. Donc la structure même du vers ici, l'enjambement, marque ce même suspens. Donc il y a une sorte de mimétisme ici de la forme et du sens qui est très beau. But no drop drops to my tongue. Mais ma langue ne reçoit aucune goutte alors littéralement, du encore en suspens granit de la pluie. Donc évidemment, je ne peux pas le traduire comme ça, mais du granit encore en suspens de la pluie, peut-être. Ce qui permettrait d'avoir goutte et granit sur le même vers, et donc de récupérer un peu des effets poétiques qu'on a pu perdre. Sachant aussi que j'ai évité la répétition du nom et du verbe drop drops, qui est présente ici, but no drop drops. Mais ma langue ne reçoit aucune goutte du granit encore, et à la ligne, le dernier vers en suspens de la pluie. Voilà ce qu'on pouvait essayer de faire en improvisant sur Old Man and Hanging Rain de Tatam Koulou Africa.